আমার চিজ দিছিল। আচ্ছা, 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 দাদা, আপনি, আমি তো দেখতেছি কদূর আগে, হ্যাঁ। আপনি ইট দিয়ে আইছিলেন, হ্যাঁ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনি কি কারণে আপনি ওই মাটির রাস্তা দিয়ে আসতে লাগলো, এটা একটু বলবেন? আমি সলিং তো চলতে পারতাছি না, যার ফলে আমি এখন মাটির রাস্তা যাইতে বাধ্য হইছি আর কি। আচ্ছা, রাস্তা খারাপের কারণে না? খারাপের কারণে। আচ্ছা, কই, আপনি এখন কই যাইতেছেন? এখন আটকাটা যাইতেছি, আটকাটা বাজার। তো এই দিয়ে কই গেছিলেন? আমার অফিসে। ও আচ্ছা, তে আপনি এই রুটি দিয়ে আসা যাওয়া করতেছেন? না, সব সময় আমি আই না। ও আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আজকে আইছে, কাজ আছিল লাগিয়া। রাস্তা খারাপ গতিকে আই না আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, তো এই রুটের ব্যাপারটা নিয়ে একটু বলবেন? না, এটা তো আমি আর কিতা কমু কন। আমার গাঁও সভার লোক যদি কিছু না কয়, আমার তো কিছু কওয়ার নাই আর। তারাই কইব। এবার যদি আপনি কোয়ার মাধ্যমে না, আমি যা বা আমরা কইলাম, হ্যাঁ। চলতে পারি না, এই কারণে আমি অন সাইডে যাইলাম আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। নাইলে তো মিডলেই চলতাম। আচ্ছা, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। কই থেকে আইছিলেন আপনি? আমি তো আইছি মোহনপুর থেকে। ও, মোহনপুর। মোহনপুর আপনি এই রুট দিয়া চলেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি এই সমতল পদ্মবিল। আচ্ছা, এই রোডটা আপনারারই না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এই রাস্তাটা কত বছর ধরে হয়তো প্রথমে একটু ভালো আসলো, এখন তো আর চলতেই পারি না, একবারে বেকার হয়ে গেছে। আমরা চালাইতে অসুবিধা হয় গাড়ি। তো এই রাস্তাটা নিয়ে কেউ মানে উদ্যোগ মানে বানানোর জন্য কেউ কেউ তো আলোচনা করে না, মানে আপনারে পাওয়ানে আমি কথা কইতাছি, যদি রাস্তাটা ঠিক হয় তাহলে আমরা ভালো হয় আর কি। আচ্ছা। এমনি আমরা চলতে কষ্ট হয়। এই রাস্তার নামটা কি? মানে কোন এটা হচ্ছে আপনার ইয়া, শ্রীরাম ঠাকুর পাড়া। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তো এটা হাটকাটা টু হ্যাঁ, হাটকাটা টু এই পদ্মবিল। পদ্মবিল। হাটকাটা টু। আচ্ছা, ঠিক আছে। Au da kotor do sakadi nokni o lamani jonjal moto chwngbo nukha. Tangwi aswk bisire bisi mo lama kwlai tongkha sramjakya to kiya sagra gari. Puila swkangno media kiching chwngno belaino hambai, chini mo lama hamyano tisana bagwi phaina bagwi. Tei mo je lama twi him tongnai, thang tongnai, phai tongnai, bo twi nono belaino hambai. Hingke lai thanai, BJP IPFT sorkar 5 bosor to lai kheno. Double engine no. Double engine no hinmano. Hingke neta montri rok to borok kaham no naio. Kintu local netritwo jara tongnai rok borok ni sak tharmung kwrwi ni bagwi no chwng tamo hai dosa o lama mwrwkhe chwng himlai ma tongo. Hingke tabuk teisa BJP IPFT sorkar no teisa achuk soka Tripura hapango. Tak bo chini mo kunu wngjakya. Chwng DM o thangkha, DM o thangkha, DM o thangwi akoi kam order wngkha, hingke durbhagyo krome o contractor no thwi thangkha hinwi khwnao chwng. Hingke bwsla no khaidi hinwi samani bwsla bo khaina gosiya. Tabuk khe abo teisa pending kwchajak, teisa chief engineer aro chithi pathok kaise, proposal pathok kaise, work order kaise, kam wngnani aswk jagao tabuk kwchajak. Mo lamani tam bwtwi wngko, tam wngko hin mo lamani jeta bo jojona de, mo Pradhan Mantri Sadak Jojona de. Pradhan Mantri Sadak Jojona no wngna somboto kagoj kolome to aswk sothik saimaya. Tobo aptwini ni rijak tongmani agio signboard. Hingke lama bo eto baje khai no swnamjak kha, ek sapta phano wngliya. Carpeting ri rimani ek sapta ni pore kuktoroi ses. Hingke side o drain tongmani aborok bo rijak ya. Mane khub nimno maner kam wngkha, a karone musuk jora twi kakna kwlai ta. Hingke sabo naiphikha o lama no twiwi. Lama je to chini neta montri joto thangkha, aphuru khe agi CPM amolo khe hino mono CPM ni neta montri rok nukya da. Ya CPM sorkar bai thamangkhe CPM rok de chajak amono. BJP IPFT sorkar rok nukya da, tak bo swnam maya. Ngai chwng wngkha jonosadharon kai ko lama hamya bo cycle se hamya khatok khatak. Mane tam hinani engti gari cholnani moto kun jus jui koliya. Borok susi him maya hisab khainai khai. Ang hai jaga o chwng Gupar hai norok Gupar. Dinmung korong kiring norok unu khna. Ekdom Boktopara to Sriram Thakur baya Hatkata jora post pura hamya. Au da kotor do sakadi nokni o lamani jonjal moto chwngbo nukha. Tangwi aswk bisire bisi mo lama kwlai tongkha sramjakya to kiya sagra gari. Puila swkangno media kiching chwngno belaino hambai, chini mo lama hamyano tisana bagwi phaina bagwi. Tei mo je lama twi him tongnai, thang tongnai, phai tongnai, bo twi nono belaino hambai. Hingke lai thanai, BJP IPFT sorkar 5 bosor to lai kheno. Double engine no. Double engine no hinmano. Hingke neta montri rok to borok kaham no naio. Kintu local netritwo jara tongnai rok borok ni sak tharmung kwrwi ni bagwi no chwng tamo hai dosa o lama mwrwkhe chwng himlai ma tongo. Hingke Tabuk teisa BJP IPFT sorkar no teisa achuk soka Tripura hapango. Tak bo chini mo kunu wngjakya. Chwng DM o thangkha, DM o thangkha, DM o thangwi akoi kam order wngkha, hwnkhe durbhagyo krome o contractor no thwi thangkha hin khwnao chwng. Hwnkhe bwsla no khaidi hin samani bwsla bo khaina gosiya. Tabuk khe abo teisa pending kwchajak, teisa chief engineer aro chithi pathok kaise, proposal pathok kaise, work order kaise, kam wngnani aswk jagao tabuk kwchajak. Mo lamani tam bwtwi wngko, tam wngko hin mo lamani jeta bo jojona de, mo Pradhan Mantri Sadak Jojona de. Pradhan Mantri Sadak Jojona no wngna somboto kagoj kolome ta aswk sothik saimaya. Tobo aptini ni rijak tongmani agio signboard. Hwnkhe lama bo eto baje khai no swnamjak kha, ek sapta phano wngliya. Carpeting ri rimani ek sapta ni pore kuktroi ses. Hwnkhe side o drain tongmani aborok bo rijakya. Mane khub nimno maner kam wngkha, a karone mwswk jora twi kakna kwlai ta. Hwnkhe sabo naiphikha o lama no twiwi? Lama je to chini, yang twi chini neta montri joton thangkha, aphuru khe agi CPM amalo khe hino mono CPM ni neta montri rok nukya da. Ya CPM sorkar bai thamangkhe CPM rok de chajak amono. BJP IPFT sorkar rok nukya da, tak bo swnam maya. Ngai chwng wngkha jonosadharon kai ko lama hamya bo cycle se hamya khatok khatak. Mane tam hinani engti gari cholnani moto kun jus jui koliya. Borok suru se him maya hisab khai nai khai. Ang hai jaga o chwng Gupa thang tongo, Gupa. Dinmung Korong Kiring norok nukha na. Ekdom Boktopara to Sriram Thakur baya Hatkata jora pura hamya.